Amalawi kulinji inu? Kulinji, kulinji. Kumapenya kumamvetsera kuti Kulinji. Blantyre, Lilongwe kulinji? Kulinji, kulinji. Ku Mzuzu mbwanyeto kulinji? Kulinji. Nanga kuboma kukuchitika chani? Kulinji, kulinji. Mwati akoti akuti bwanji? Kulinji. Kuti osauka kulilabe? Kulinji. Nanga osolola latest yawo ndija? Kulinji. Chitukuko chiyenda bwanji? Kulinji. Nanga nkhani zonyadisa zikuti chani? Kulinji. Kumpoto, pakati kulinji? Kulinji, kulinji. Mwera nanga kwanuko kulinji? Kulinji. Kodi kuboma ku State House kulinji? Kulinji. Nanga otsutsa mwadzuka bwanji? Kulinji. Nanga Times Radio kukuti chani? Oh, kulinji, tikudalira inu. Oh, kulinji. Amalawi kulinji inu? Kulinji, kulinji. Kumapenya kumamvetsera kuti Kulinji. Blantyre, Lilongwe kulinji? Kulinji, kulinji. Ku Mzuzu mbwanyeto kulinji? Kulinji. Nanga kuboma kukuchitika chani? Kulinji, kulinji. Mwati akoti akuti bwanji? Kulinji. Kuti osauka kulilabe? Kulinji. Nanga osolola latest yawo ndija? Kulinji. Chitukuko chiyenda bwanji? Kulinji. Nanga nkhani zonyadisa zikuti chani? Kulinji. Kumpoto, pakati kulinji? Kulinji, kulinji. Mwera nanga kwanuko kulinji? Kulinji. Kodi kuboma ku State House kulinji? Kulinji. Nanga otsutsa mwadzuka bwanji? Kulinji. Nanga Times Radio kukuti chani? Oh, kulinji, tikudalira inu. Oh, kulinji. Amalawi kulinji inu? Kulinji, kulinji. Kumapenya kumamvetsera kuti Kulinji. Blantyre, Lilongwe kulinji? Kulinji, kulinji. Ku Mzuzu mbwanyeto kulinji? Kulinji. Nanga kuboma kukuchitika chani? Kulinji, kulinji. Mwati akoti akuti bwanji? Kulinji. Kuti osauka kulilabe? Kulinji. Nanga osolola latest yawo ndija? Kulinji. Chitukuko chiyenda bwanji? Kulinji. Nanga nkhani zonyadisa zikuti chani? Kulinji. Kumpoto, pakati kulinji? Kulinji, kulinji. Mwera nanga kwanuko kulinji? Kulinji. Kodi kuboma ku State House kulinji? Kulinji. Nanga otsutsa mwadzuka bwanji? Kulinji. Nanga Times Radio kukuti chani? Oh, kulinji, tikudalira inu. Oh, kulinji. Amalawi kulinji inu? Kulinji, kulinji. Kumapenya kumamvetsera kuti Kulinji. Blantyre, Lilongwe kulinji? Kulinji, kulinji. Ku Mzuzu mbwanyeto kulinji? Kulinji. Nanga kuboma kukuchitika chani? Kulinji, kulinji. Mwati akoti akuti bwanji? Kulinji. Kuti osauka kulilabe? Kulinji. Nanga osolola latest yawo ndija? Kulinji. Chitukuko chiyenda bwanji? Kulinji. Nanga nkhani zonyadisa zikuti chani? Kulinji. Kumpoto, pakati kulinji? Kulinji, kulinji. Mwera nanga kwanuko kulinji? Kulinji. Kodi kuboma ku State House kulinji? Kulinji. Nanga otsutsa mwadzuka bwanji? Kulinji. Nanga Times Radio kukuti chani? Oh, kulinji, tikudalira inu. Oh, kulinji. Amalawi kulinji inu? Kulinji, kulinji. Kumapenya kumamvetsera kuti Kulinji. Blantyre, Lilongwe kulinji? Kulinji, kulinji. Ku Mzuzu mbwanyeto kulinji? Kulinji. Nanga kuboma kukuchitika chani? Kulinji, kulinji. Mwati akoti akuti bwanji? Kulinji. Kuti osauka kulilabe? Kulinji. Nanga osolola latest yawo ndija? Kulinji. Chitukuko chiyenda bwanji? Kulinji. Nanga nkhani zonyadisa zikuti chani? Kulinji. Kumpoto, pakati kulinji? Omvera, nanga kwanuko kulinji? Kodi kuboma, ku State House kulinji? Nanga watsutsa mwadzuka bwanji? Nanga Times Radio mukuliyani? Okulinji, tikudalira inu, okulinji. Amalawi, kulinji inu? Kumapenya, kumamvetsera kuti kulinji? Blantyre, Lilongwe kulinji? KuMzuzu mwanyeto kulinji? Nanga kuboma kukuchitika chani? Mwani akoti akuti bwanji? Kuti usauka kulilabe? Kumapenya, kumamvetsera kuti kulinji? Blantyre, Lilongwe kulinji? KuMzuzu mwanyeto kulinji? Nanga kuboma kukuchitika chani? Mwani akoti akuti bwanji? Kuti usauka kulilabe? Nanga osolola latest yaodija, chitukuko chuyenda bwanji? Nanga nkhani zonyadisa zikuli chani? Kumboro pakati kuli Tikulandireni programu inanso yakulinji pano pa Odesya Times. Dzina langa ndi Elvis Sowahowa. Tabweranso tikambirane nkhani zosiyanasiyana zokhudza kayendetsedwe ka dziko. Nkhani ya lero ndiyokhudza kukwezedwa maudindo kwa akuluakulu ena mboma. Kuyambira mu Oktoba chaka chatha, boma lakweza adindo 310 amene ndithu ali ndi mipando ikuluikulu mbomamo, makamaka tingonena mchingerezi kuti ma directors komanso ma deputy directors. Ena mwa iwo anali ndithu ndi ma qualifications osiyanasiyana. Koma funso nkumati, kodi zimenezi zikugwirizana bwanji ndi mfundo za mtsogoleri wa dziko lino Peter Mutharika komanso chipani cha DPP zoonetsetsa kuti sakusakaza ndalama za boma? Kubomako akumanena kuti zimenezi zikufunika kuchitika kuti asokerere mipando ina ndi ina imene munalibe atsogoleri. Ndiye tikhale ndi alendo osiyanasiyana pa line pakonso mstudio muno. Mstudio muno tili ndi Innocent Mphongolo. Innocent, mawa bwino, adzuka bwanji? Ndadzuka bwino kwa Elvis. Tadzuka. Pa line pa ndithu tili ndi a Focus Maganga, amene wandithu ndolankhulira ofesi ya mtsogoleri wa dziko lino ndi nduna, komanso tili ndi a Marvin Banda, amene wandithu amathira ndi manga pa nkhani zachuma. A Focus Maganga, mawa bwino, tikulandireni ku program yakulinji. Tathokoza kwambiri, tathokoza kuti muli bwino. Tialandire ndithu omvera athu programu yofunikira imene. Zikomo kwambiri. Zikomo. Komanso tili ndi a Marvin Banda, katswiri pa nkhani zachuma. Abanda, mawa bwino, tikulandireni ku program yakulinji. Zikomo kwambiri Elvis, Innocent, bwana Focus ndi Amalawi onse amene akutimvera. Ndikuyembekeza kuti nonse mwadzuka bwino. Yeah, tadzuka ndithu. Tiyambe ndi inu bwana Maganga. Tatifotokozerani kuti kodi nkhani zikuyenda bwanji apa? Mbuyomo Professor Peter Mutharika amenena kuti tabwera pano kudzakonza zinthu, ndipo adayamba kuyamba nkhani zolemba anthu ntchito mboma zimenezo, ya sizikhalapo, tifuna tione kuti chuma chikuyenda bwanji, kenako kudzazichita lift. Pano pabwera nkhani zochita promote anthu, achita promote anthu kunena kuti ya ime tafotokozera kuyambira kwa programu iyi kuti afuna achite fill ma gaps ena ndi ena. Nkhani ikulowera kuti, Amaganga? Zikomo kwambiri. Lofunikira ngati zimene Amalawi ambiri tsiku la lero akuyikamba. Mwina ndingopereka a little bit of background kuti malamulo oyendesa anthu ogwira ntchito ndi makampani aboma a dziko lino, otchedwa kuti Public Service Act, amanena kuti mu section chake, section ya 6, amanena kuti pa nkhani yosankha anthu ogwira ntchito mboma kupitilira pa position imene amati under secretary, kusonyeza kuti kuchokera pa deputy director, pa position ya deputy director kupita pa position ya director imene ili grade D, mpaka na ma PS, kungoyambira pa deputy director, masankhidwe ake amakhala kuti ndi president wa dziko lino amene ali ndi mphamvu yosankha anthu amenewa. Komanso malamulo omwewo, section yake ya 7 imakamba kuti wina aliyense ogwira ntchito zaboma akuyenera kuti apasidwe mwayi wofanana pa nkhani ya mmene ogwira ntchito akugwira ntchito. Pa section yake ya 12 imanena kuti wina aliyense Amene akugwira ntchito mboma apasidwe mwayi wofanana owonjezera maphunziro awo komanso wokwezedwa pa ntchito. Ndiye tinene kuti ma positions amene tikunena papawa ndi ma positions amene amphamvu za malamulo oyendetsera public service zinapasidwa kwa president. President, zimene mwina nkhani imene yangokhala papa ndiona kuti mbuyomu anthu amenewa, president akamagwira ntchito, Office of the President and Cabinet, nthawi zambiri akamayang'ana anthu amenewa amawatenga kunja kwa civil service. Amakhala kuti ndi anthu amene mwina akuchokera ku private sector. Kwenikweni ndingonena straightforward kuti amakhala kuti mwina ndi anthu achipani amene amapatsidwa udindo umenewo. So chimene chasiyana pama tiona kuti ma positions amenewa analipo, anali alipo kale, chifukwa choti mmene mukudziwa kuti ma directors amakhala ngati ma heads of government departments. Anaona kuti anthuwa asankhidwa, pakuyenera kuti pakhale ma positions amene anthu apange fill in. Chimene changosiyana nchonena kuti president wa dziko lino, malingana ndi malamulo oyendesera makampani aboma komanso ogwira ntchito mboma, komanso ndi mmene anapromisira malonjezo ake a president, wasankha anthu. Kwenikweni waona kwambiri anthu amene ali kale mu civil service, amene agwira ntchito mwina zaka, ena okhoza malira kuti mwina agwira zaka 26, ena mwina agwira zaka mwina 21, ena mwina zaka 30, zimene mwina ali pa position imene iye under secretary kapena chief, komano chief officer, komano kupezeka zoti osaonako promotion ina aliwonse. Chaka chino zawayendera ndi boma la nyuwanili kuti amene wano akwezedwa ndikufika deputy director. Ena amene akhalanso deputy director zaka zochuluka kwambiri, apapanso makhalia civil servants akwezedwa kukhala director. Mwina nkhaniyo ndiyambe motero. Zikomo kwambiri. Chabwino, Innocent, nkhani ikuyenda moteromo, komano funso ina kumanena kuti pakati pa tinaona boma likunena kuti likuchepetsa nambala ya ma PS kuchoka pa 8 kufika cha masate chakuti kusevanso ndithu mabiliyoni amakwacha. 2.2 billion pa chaka. Pano akuonjezera amenewa amakanganana ndi anthu anali system kale, koma akuakweza nkuwapatsa makobiri ochuluka. Inu mukuonapo bwanji pamene palibe contradiction? Yeah, pamenepo ndi pamene ndimayembekeza kuti mwina amaganga akuyambirira kwatifotokozera pamenepo, chifukwa chasitsa dzaye kuti tikumane mmawa uno ndi nkhani yake imeneyo, kuti pakukambidwa zinthu zosiyanasiyana. Akamakamba za civil service, I think ma position amene ndi akuluakulu, I think iwonso afotokoza bwino kuti amene amasiya m'manja mwa president because ndi akuluakulu, deputy director, director, kumapita kumpaka na PS, ma position amene ma position akulu, mwina kuti muone zimene amalandira, makamaka ma allowance ndi zina ndi zina, pamakhala ma fuel pamene pamakhala chani, zinthu zimenezo zimakhala ngati ndizochulukirapo. Ndiye nkhani imene mwina anthu ali nayo chidwi ndionena kuti kodi zimene zizi zikukhudza bwanji chuma cha boma? Anafotokoza komanso iwo anafotokoza kuti boma linayika chiletso kuti silikulemba anthu ntchito chifukwa ena kuti wage bill amafuna ayipange manage. Kenako boma lanena kuti ayi, ifeyo tayambano kulembanso anthu ntchito. Imene ayichotsa should be around June, July, ndi pamene achotsa, apanga lift ujeni imene, koma maripoti akuoneka kuti anthu anayamba kuwalemba October. Kodi zimakhala bwanji? Mwina anena ati atimango apanga promote, komano kuapanga promote, kuapanga promote apititsa pa position ina, pa position ina apititsa ija, zolandira zawo nozikukhala zokwera. Sangampange munthu promote kukhala director kumalandira mwina zimene amalandira ali kumusiku, sizingatheke. Akuyeneranso kupanga adjust too much that. So pamenepo ndi pamene mwina timafuna timve bwino kulongosola kwabwino kuchokera kwa amaganga kuti kodi pamene papa ndi ziti zimene zachitika zonena kuti tinene kuti, oh, wage bill ija tsopano ili bwino, tikhoza kumaonjezerapo anthu ena? Ndi zinthu ziti zimene mwina zapangitsa adi kuti, was it that pressing kuti anthu awadi ndiye amafunika kuti wapange promote, ntchito zaboma zimakanika? So zinthu ngati zimenezo ndi zimene mwina tikhoza kukhala okondwa kapena Amalawinso akhoza kukhala okondwa atazimva kuti kodi zimene zizi akhoza kuzifotokoza mwa mtundu wanji. Amaganga, tisanapite kwa Marvin Banda, tibwererenso kwa inu. Kodi anthu amenewa amalandira ndalama zochuluka bwanji, ma director ndi ma deputy directors iwa? Nangano zimene zikuthandiza bwanji? Sizikusakaza ndalama zaboma? 310 ndi nambala yayikulu. Innocent wakambapo, wangutchulapo za ma allowance. Muli ndi mafigala amene mungatipatse? Zikomo kwambiri. I think ndathokoza kwambiri kuti mwandipatsenso mwayi kuti ndilongosole mbali imeneyo. Ma directors ndi ma deputy directors amene tikukamba kuti they have been promoted apapa, kuti amene wawa akwezedwa nkupezapo anthu ena kale, ngati mmene ndanena kuti ma positions amene wawa ndi mphamvu ya president, zimene ndonena kuti ma president, tingoyerekeza kuti mwina ma directors amene anasankhidwa outside of the civil service zaka zimene zili zambuyo, ndiye kuti kusonyeza kuti amapatsidwa ma contract, chifukwa iwowo timakhalira civil servants, ndiye kuti ma contract awo ambiriwo anapanga kale expire, chifukwa choti ndiye kuti anapatsidwa ma contract ndi boma limene limadziwa mandate imene ya imene idzathere, kusonyeza kuti ma heads of departments amene tikukamba pano pawa, ma positions awo analiona kuti panali vacant ndikale ndikale. Mwina sina kakhala nkhani anakhala kuti asankhidwa outside of the civil service, chifukwa amayenekabe kuti anthu ena ake akhale pamenepa. Koma afike nkhani yaikulu ndionena kuti kodi bomali wina aliyense akhoza kukhala ndi mwayi kungotengera ma qualifications ake? Ayi, amaganga, funso langa nali lakuti amalandira ndalama zingati, ma allowance awo ndi angati, komanso 310 directors ndi ma deputy directors, boma lake liti? Tikati boma lake tisutanthauza kuti la DPP, komano boma lake, size yake ya boma la Malawi, likufunika ma deputy directors ndi ma directors mpaka 310. Ndifuna mundiyambe kuyankha ma allowance, kenako mundipite ya nambalayo. Sanachuluke? Ndiye zikugwirizana zimene zisizikukhudza nkhani zachuma, zikukhudza bwanji kayendetsedwe kabwino ka boma komanso kasamalidwe ka ndalama ka misonkho ya Malawi? Tiyambe iyi, amalandira ndalama zingati anthu amenewo? Mwina panopa sinakonzeke pa nkhani ya ma figures a ma salary zawo, koma chimene ndikudziwa nchonena kuti chimene mwina Malawi ambiri sakudziwa, mboma, chifukwa chimene amakhala kuti timati servant, ogwira ntchito ya boma, mboma, anthu amayembekeza kuti malipiro ake akhale otsika kuyerekeza ndi private sector, komanso kuyerekeza ndi mwina makampani aboma kapena kuti ma parastatals. So chimene ndingakupanga confirm nchonena kuti even udindo umene wonena kuti director kapena kuti deputy director ndi udindo waukulu ndithu mboma. Kwa pa nkhani ya ndalama zimene amalandira, ayi ndithu, ndikudziwa kuti Amalawi ambiri kungotengera pasipa kumapita kusogoloko, ma ogwira ntchito mboma amakhala ngati ndikudzipereka kwawo, amakhala ndi opportunity yonena kuti akhoza kutumikira dziko lawo. Koma pa nkhani ya ndalama zolowa mthumba, especially salary, ma salary awo amakhala ang'onoang'ono. Mwina ndikhoza kungopanga, nanga si pano ndi radio yayikulu ino, ndikuyena kuti ma figures iwo ndinakatenga ndikukhala nawo m'manja, koma I don't have such figures. Koma what I can confirm is ogwira ntchito mboma, ngakhale maudindo akuluakulu, even PS, ma positions amene wawa ndikungodzipereka munthu, komano pa nkhani ya salary, ayi ndi mwina bolanso makampani aboma, kapena kuti ma parastatals kapena ku private sector, koma kumene kuku nkhani yake ndikungodzipereka kugwira ntchito. Ndi alipo 310, sanachuluke? 310 iwo ndi ma positions amene analipo ndikale ndikale, ndikati staff establishment. Ma ministries aja, ndikuti tingoyerekeza kuti Ministry of Agriculture amapanga zambiri, ena amapanga kumene kucha kuti tingoyerekeza kuti water, for example, tingoyerekeza kuti infrastructure development yakumene koko. So monsemu PS yakuza, ndoti bomali malinga ndi ma city measures, PS ndi mmodzi, koma department ina iliyonse ikufunika director wake kuti aziona nkhani ngati imeneyo, ngati technocrat kumene koko. Koma positions amene wawa ndi staff establishment, anali alipo kale kuyambira kalekale, angokhala kuti mmene amasankhidwa anthu ena opanga fill in, anthu angochokera, ambiri mwa iwo angochokera mu civil service, koma not necessarily kuti ma positions iwo angopangidwa created kuti apange promote anthu anali alipo kale ku ministry ina iliyonse, ku government MG amene tikukamba kuti anthu amene wapangidwa promoted anali kuti alipo kale. Ndi mmene amakhalira, amakhala choncho ma directors ake, koma what has happened is kuti they have just been promoted within the civil service. Chabwino, Kuti ndi anyuwani. Timve kuchokera kwa Abanda. Abanda, nkhani imene mukuiona bwanji, promotion ya anthu vis-a-vis kusamala chuma cha boma, kusamala misonkho ya Malawi, mukuiona bwanji nkhani imene? Zikomo kwambiri, Elvis. Ndithu ndimamvetsera bwana Focus Maganga ndiponso mmene yankhulira Innocent. Nkhani imeneyi ndiyofunika kuyiyang'ana bwinobwino, chifukwa chinthu chimene chilipo chachikulu apa ndiyokuti information yokwanira. Palibepo. Ngati amagangawo akunena kuti ndiwo omwe sakudziwa ma figure, ndizovuta kuti munthu ukhale kuti ukuzukuta bwinobwino statistically. Komano chinthu mmene chingakhale ndi chodabwitsa kapena ndi chinthu chopanga chinthu kwa anthu Amalawi ambiri, chokuti anthu mmene mene ayankhulaso amaganga, ndikuti anthu mmene ayikidwa awa anena kuti atengedwa within the civil service and anthu apanga fill ma position okuti anatengedwa ndi anthu ena oti analipo pa contract from outside the government. And so nthawi imene ijayi wachosa anthu aja, sikuti amachosedwa ifoti ndi ama contract. Anthu aja amachosedwa chifukwa kuti amanena kuti the civil service is bloated, mene mwakambiraso inuyo. And so under the guise of austerity, tikunena kuti tikuchotsa anthu amenewa, kenakono pang'ono pang'ono tikuwabwezeranso anthu amenewa. Ndikukumbukira ndinakambapo nditafunsidwanso nkhani yomweyi nthawi imene ijayi, ndinanena kuti mkhalidwe wa boma ndiokuti umatha kubwera ndikuchotsa anthu ambiri pakamodzi, kunena kuti tifuna tisunge chuma, koma pokutha miyezi ndi zaka timabwereranso kumwe kuja amene tinachokera kuja. Endiso apapa ma figure tikayang'ana ifeyo, chifukwa chinthu chimene timayang'ana kwambiri so ndi what percentage of GDP ndi mmene ma salaries ndi ma wages akudya. Chifukwa tikayang'ana kuyambira 2012 13, it was about 5.7% ya chuma chonse imeneyo amene ali ma wages and salaries. Nambala iji inankanakwera mpaka kufika 2019 20, inazafika 7 7.3. Ankena kuno anthu anazachotsedwanso ambiri, nambala ija nkuzatsika pofika chaka cha 2024 2025, inenso yabwereranso ku 5.7% ya GDP. Kutanthauza zokuti izizi kwenikweni tikamazipanga timanamizira nthawi zina impact ya pa fiscus, 'cause tiziziwaso kuti misonkho ya Malawi panafika nthawi ina yake about 40% malipirira ndithu ma salaries amene wawo. That's why anthu amanena kuti the wage bill is bloated. Komano tikayang'ana ma functions a boma enieni, sitimafunika kuti boma ngati likupanga aim for service delivery, silimafunika lingodzadzitsa anthu ambiri kumtunda, ayi. Limafunika likhale la balanced. Chinthu mene timakhalanso tikukamba, mene I think Innocent anazanena, ndiyokuti the problem with these positions are they come with zinthu zina mene zimabwera kumeneko, ma allowance, ngati ma directors ofunika magalimoto ndi zinthu ngati zimenezozo. So those zimakhalanso ndi impact pa fiscus. Timapanga timaonkhetsera timanambala pang'ono pang'ono ndi zinthu mmene timaona, chifukwa tikumbukire kuti already this year pa budget apanga kale kuti khala more than, is it 1 point, if my figures are correct, over 1.5 trillion already for wages and salaries. And so zimene zizi zili kale ndi impact yayikulu. And tikayang'ananso pamene papa ndi anthu enawa umene tikunena kuti akupangika adiwa, are they really adding value to public service delivery? Because where people are needed, edi timakamba tikufunika ma health workers, tikufunika zinthu ngati zimenezozo, anthu ama factory what is even akuthandizira even on the government, on the public sector side, yet we are adding ma directors ambiri ngati amene wawa. Ndi zinthu zokuti it might make sense, komano in terms of the fiscal system, ngati kukhala kuti mwina ka ma figures ake sali high kwambiri. Fadze tikamaona ma figures makhala about 7.6 billion, which is about the most outlandish yet based on the current establishment imene akulandirira ndalama zawo. Komabe isamangoyang'ana nkhani kuti 40 wage bill tayika po 1 point chakuti trillion, then kuonjezera another 7 billion, so number njochepa. No, just to be in terms of the service delivery capacity imene anthu amene wawa angabweretse. Otherwise it's better to get from the bottom. Chabwino, tipite kwa atolankhani athu osiyanasiyana. Tiyambe ndi Chimwemwe Maseko ku Mzuzu. Chimwemwe, mmawa bwino, wadzuka bwanji? Ine Elvis ndadzuka bwino. Kaya nzathu ku Blantyre yako mwadzuka bwanji? Yeah, kunonso tadzuka. Nkhani ndi imeneyi tu, ma directors ndi ma deputy directors 110 akwezedwa, anthu akwezedwa kupita ma positions amenewo. Ku Mzuzu anthu nkhani akuyitsatira, maganizo awo ndotani? Makamaka ndinene kuti pa ndili kuikwendeni, imene ndithu ndi mkatikati mwa boma limeneli la Mzimba. Ndiyenda kumana ndi anthu awiri amene ndithu akuyenera kuti aperekepo maganizo pa nkhani imeneyi. Poyamba tikudziweni. Ine kuti ndiyankhule momasuka, ndisazitchule zina. Oh, okay. Nde nkhani yomwe tikukambirana ife ndekuti mtsogoleri wa dziko lino wakhala akulimbikitsa kusamala ndalama za boma, komabe tikuona kuti boma posachedwapa lalemba mpoposa 300 maudindo apamwamba amenewa ndi madirector komanso ma deputy director, oti ndithu malipiro awo akuchulukirapo. Mwina inuyo maganizo mwanu mukuona kuti izi zikugwirizana bwanji ndi mfundo yakusamala ndalama za boma? Maganizo anga, ndikuona ngati kuti yavuta kwambiri ndi conflict of interest, fanira kuti boma limalonjeza zina, pa ground ndikupanganso zina. Chakuti muonesetse onera kuti ndalama zomwe zikhala kuti zikulipira kwa anthu amenewo ndi ndalama zochuluka kwambiri. Koma kamalalikira kwa anthu ifo amene akuti ayi, tikupanga mwalike nesiteja austerity measures, pamene akuchita zina. Ndikuona ngati kuti zimene zili zokhumudwitsa, fana kuti boma likuona kuti zipanga zinthu zimene lalonjeza kwa anthu, osati kulonjeza zina kumachita zina. Nde inuyo mwina mukuona kuti mmene zikuchitika, mboma ikanali ndi chidwi lofuna kuchepetsa ndalama zimene limagwiritsa ntchito? Ine ndikuona ngati kuti chidwi palibepo, chifukwa choti already panopo tikuona kuti ngakhale nduna za boma panopa zikuyenda kwambiri, zinasepo kuyenda. Maona kuti nganena kuti chidwi chake chili patipo? Madirector amene akweza siti madirector zonse, tikumvanso kuti muliso madeputy, muliso anthu ena ndi ena. Ndekuti ine ndikuona ngati, maganizo anga, ndikuona ngati kuti chidwi palibe. Okay, mwina kumeneko tikudziweni. Ine ndine Mangazi Alfred. Bwana Alfred, nkhani ndimene kuti mtsogoleri wa dziko lino wakhala ndithu akulimbikitsa kuti ayi, tizisamala ndalama, tiyese kuchepetsa kuzinazo, koma tikuonanso kuti boma lalemba ndithu anthu akuluakulu, maudindo akuluakulu oti azilandira ndalama zochulukirapo. Mwina inuyo zimene zizi mukuona kuti zikugwirizana ndi fundo zomwe boma limalimbikitsa kuti lizisamala ndalama? Apapa sizikugwirizana. Tikuona kuti zikusiyana ndi zimene akuyankhula ndi zimene akuchita, chifukwa anthu amene azilandira ndalama zochuluka, anthu amene azikhala ndi mameetings kunyanja kawiri kawiri, ayi, tikuona chuma cha boma, tikuona chuma cha boma, zimene zija zizipanganso kuti anthu aja azilandira malawa kwairo. Anthu amene ali kumudzi ndi amene akukhala moyo wovutika kwambiri. Mwachitsanzo, mu mzimayi kapena munthu osagulitsa kumudzi sangagule thumba la fetereza amene zilili. Instead of ndalama zimenezi azilandira anthu aja, akadayikako ku makampani ndikuperekako kuti fetereza atsike. Kwakukulu ndi fetereza. Azovunawo chabe tikhoza kunena kuti mdziko lino la Malawi chakudya chilipo chokwanira, koma ndi system imene ilipo apapa ya boma, ndamvetsedwanso kuti anthu amene alandire makuponi mdziko lonse la Malawi lino ndi anthu 600, ndi anthu amene ali osaukitsitsa kumudzi sakwanisa kugula thumba la fetereza limene lili pa 192,000. Ndi ndalama zimene akuapasa anthu amene wawa, zimene azilandira, zimene azikhala kuti akulandira magawa, ndi zimene mwina zikadathandizirako kukwera kwa zinthu, kuti mwina zinthu zitsike, mwina zinthu zina zakenso, kuti anthu osauka akhaleko ndi moyo ofewa. Inuyo mwina mukuona kuti chidwi cha boma chikanalipobe pa nkhani yofuna kuchepetsa ndalama zimene boma limagwiritsa ntchito, zikatengera zimene zikuchitika pano? Chidwi chimenecho palibe. Chikhoza kukhala m'mayankhulidwe, koma mkachitidwe ka zinthu, chifukwa ndunazo, anthu okha amene ali mboma, anthu amene ali olamulira, ndi amene akumagwiritsa ntchito ndalamazo, ndi akhoza kumankhula kuti achidi ife tifuna tisamale ndalama. Tiziona ngati ndalama zikusamalidwa poti kuno kumudzi ndalama zikusowa, koma anokupeza kuti anthu amene wawawa amene ali mbomawo ndalama sizikusowa. Ana awo pano tikuyankhula pano pali sukulu zakunja, tikuyankhula panopa chilichonse chimene wangafuna akuchipeza, komano munthu wakumudzi kuti apeze umoyo umene uli oyenerera zikuthekayo ndethu ndethu. Iya, Elvis Howahowa, mmene ndimene ndithu ndachezera ndi Amalawi amene ndakumana nawo ku Ikwendeni, mmene ndithu ndi mkatikati mwa boma limeneli la Mzimba. Tathokoza kwambiri wenzathu ndithu Chimwemwe Maseko. Tipitenso kwa mtolankhani wathu wina ameneyo ndithu atiuze kumene ali pakadali pano. Ameneyo ndi mtolankhani wathu uja Emamu Ali, koma ali dalitira kwenikweni kumene atiuze. Emamu, mmawa bwino, wadzuka bwanji? Mmawa bwino kuno kwacha. Ndimene kupangira kulinja ameneyo kuchokera kuno ku airfield. Chabwino Emamu, nkhani ndi imeneyo. Mabusu. Nkhani imeneyi Kunonso anthu akuyitsata bwino mmene kuyendera pa programu ya Kulinji imeneyi. Mwina tikudziweni dzina? Ine ndine Joseph Gunya. Chabwino, nkhani imeneyitu mwayimva, mwayitsata bwino lomwe. Ine mwina maganizo anu nkukhala otani? Nkhani imeneyi ndayimva. Imeneyi ndikuona kuti boma ndi zimene kunena zikusiyana kwambiri, chifukwa pakati panopo zinthu mchipatala mulibe mankhwala, ndiye kutenga anthu ambirimbiri, amaudindo ambirimbiri, azindalama zambirimbiri, ndikuona kuti logistics palibe pamenepo, chifukwa chimene adakaganiza ndi kuona kuna kuti welfare ya Malawi iwiri yokhazikika. Zinthu zikudula tsiku ndi tsiku, fetereza akudula pafupi pafupi, nambala imene apereka kuti anthu adzalandire ndi yochepa, ndikusonyeza zonena kuti pamenepo aganizo lokweza ma directors, ine sindikugwirizana nayo. Koma amatitu munthu akagwira ntchito mwina amafuna kukwenzedwa, komanso mwina pamene acho akunjokapoyo pabweraponso ena, nthawi zoti zikupindulira anthu ena. Mufuna ine okhala nthawi yochitira zimenezi, chifukwa pamene pali vuto iyo nkumabweretsa nso kuti ena ake ochepa asangalale, ndikuona zoona kuti pamenepo si nthawi yabwino. Pakati panopo chimwe chidakachitika ndikuyamba kuganizira kuti moyo wa anthu otsikitsitsawa uyambe kupezeka kuti wayamba kusintha, pamene nadali kaganizira zonena kuti kuti nthawi imeneyi nanga amene akutigwirira ntchito maudindo akuluakulu atathandiza bwanji? Chabwino, momba kufotokoza, inu mukuona kuti boma likadali ndi chidwi chofuna kuchepetsa ndalama zimene zimagwiritsa ntchito? Pakati panopo ineyo ndikuona zonena kuti cholinga ndi nthawi inoyo, cholingacho palibe. Langizo lanu la changu changu akuboma? Langizo la kuboma linofunika kuti chachikulu aziganizira anthu akumudzi kuti welfare yawo izikhala bwino, chifukwa tikamati boma tikunena anthu amene akukhala kumudzi. Ndiye pakati panopo tidakamba kuganizira kuti boma liziyamba kupereka zinthu zofunikira kwambiri kwa anthu akumudzi tisanayambe kukweza ma directors, chifukwa ntchito zikuoneka kuti zikuyendabe mbomamo, pamene ma directors amene anali ochepa, pano nambalayi yakwera kwambiri. Dzina lijaso? Dzina langa ndine Joseph Bunya. Elvis, timalize motero kuno kudedza. Imamu, tathokoza. Tipite kwa Chifundo kuneno. Chifundo, mawa bwino, dziko bwanji? Tili bwino, kaya inu kwa muli bwanji? Tili bwinonso. Chabwino, lero ndithu nkhani ikupitirira. Tikuchezanso ndi kuno kuneno abambo ena amene tapeza ali pa bizinesi yawo, imene amapanga bizinesi yakabasi. Takulandira dziko. Mtsogoleri wa dziko lino, Professor Arthur Peter Mutharika, wakhala akulimbikitsa kuti anthu azisamalira chuma cha boma, komano taona pakatipa kuti anthu akwezedwa maudindo komanso ali pa ntchito anthu opitirira 3000, amene onse amene amalandira malipiro ambiri komanso amakhala ndi tima ma allowance. Kodi izi zimene mukuonera zikugwirizana bwanji ndi mfundo zakusamalira ndalama zimene boma lina likulimbikitsa? Izizi ifeyo sizikusankhana nazo, chifukwa chonena kuti tiyang'aneko mbali ya fertilizer imene akukhalira Malawi munomo. Fertilizer amatha kukhala otsika, komanso mapezedwe a ndalama monga ngati anthu akumudzi amakhala kupeza movutikira. Ndiye pamene akutenga anthu amenewa kuwakweza, kuwauza kuti akhale pa ntchito komanso azidya ndalama zochuluka, zinthu ngati zimene zizi sikusamala kwa ndalama koma ndikuononga. Chimene adakachita iwowa chachikulu kwambiri ndi kuchepetsa kulemba anthu antchito, ndiyo linga chonena kuti tisamalire ndalama zimene zidakayenera kutuluka mwina maboma, linga chonena kuti fertilizer adzakhale ochipa, komanso tilekeze kuti muchipatala muja mumatha kusowekera ngati mankhwala, mizo zina, komanso imakhala ndi anthu aulumali. Anthu amene aja amafunika kuti azilandira chithandizo kuchokera ngati kuboma. Choncho zinthu ngati zimenezi President adakatha kuzionetsetsa ngati mtsogoleri wa dziko pofuna kusamala ndalama komanso pofuna kuthandiza mtundu wa Malawi. Kodi boma, pamene mukuonera, boma lidakali ndi chidwi chofuna kuchepetsa ndalama zomwe zimagwiritsidwa ntchito? Apapa sindikudziwa, chifukwa chofuna kuti iwo akufuna kuonjezera anthu kumene kuliso kuononga fikani chiwerengero cha ndalama muno mboma. Mwina mungakonde kuti boma lipange motani kuti chuma chathu chamakhale ngati chizitayika komano chikupita chisongozo kuti dziko liyende bwino? Chimene chidakafunika kwambiri ndi kutsitsa kwa fetereza, komanso kuthandiza anthu olumala, komanso kupereka mankhwala mchipatala, ndi cholinga chonena kuti boma apitirize patsogolo. Omwe ndi mmene ndachezera. Zina lijanso? Dzina langa ndine Blessings Banda kuno kunene. Chabwino, umu ndi imene ndachezera ndi a Blessings Banda pa nkhani imene inalipo tsiku la lero. Athokoza kwambiri Chifundo. Innocent, atolankhani athu ayankhula motero ndi Amalawi. Mwina zinkhani zina zimene Amalawi akudandaula nzokuti akuoneka ngati iwo sakuganiziridwa, koma funso ndilokuti kuti anthu asamakwezedwe udindo? I think wina aliyense akamagwira ntchito ndi chiyembekezo chake kunena kuti adzikwera pa ntchito nkumapita kutsogolo. Zimenezo zimatero. So chifukwa zimenezo zimatero, I think tisanene kuti anthu asamakwezedwe pa ntchito. However, panali kuyankhula kunena kuti zinthu sizili bwino, tifuna tikonze chumachi, bwanji tipange kaye moteremu, tiyimitse kaye izi kapena tichepetse izi kuti tikonze chumachi. I think limeneyo ndi gawo limene linayang'anidwa kwambiri. So chimene chimachitika nchonena kuti sizinayang'anire anthu okhawa amene amagwira ntchito, wina aliyense anakhudzidwa. Kunabwera nkhani ya misonkho kuti ayi, panopa mukapanga transaction mudzipereka misonkho iyi. Kunabwera zinthu zosiyanasiyana zimenenso Amalawi acha kutenga nawo gawo, kumamva nawo mwina ululu chimodzimodzi, kapena kumamva ululu osati chimodzimodzi koma kumamva ululu. So ululu umene ujawo anthu amanena kuti ukuyenera kukhala wa wina aliyense, usakhale wa anthu ochepa chabe. So ndi nkhani imene mwina tikhoza kuyiyang'ana kwambiri. Mwina I know mwina undipatsa mpata so utsogolo kapenanso ndipatsa mpata, komanso ndiyankhulepo chinthu ichi chimene sunandifunse koma ndachikumbukira, nchonena kuti pali anthu ena amene anali ma directors. Amaganga mafotokoza kuti ma directors ena anatenga anthu a private sector, ana anali ma contract ena, ma contract awo anatha, ena ma contract awo sanathe, eti. Anthu ena amene they were directors anapanga second, eti. Mwina munthu anali director ku Ministry of Agriculture, anamuza ati inu muchoka ku Ministry of Agriculture, mupita ku LUANAR, kumeneko mukakhala aphunzitsi. Koma makobiri makobiri ndomwe aja. Ndomwe aja. Enanso mwina anaja, "Ah, inu basi mupita ku basi kumeneko muzika mukakhala mphunzitsi wa masamu, inu mukakhala chani, mukakhala chani," koma anali ma directors. So mwina I think that area so is one area imene mwina akhoza kutipangira clarify kuti kodi pamene papa are we not Zikuyenda just bwanji? duplicating? Ndili pa paper tikhoza maona anthu 310 pamene chilungamo chake mwina anthu ndi 500 Ndambiri. chakuti kapena ndi 600 chakuti, zinthu ngati zimene zizi. I think nkhani yathu yayikulu ndi ya austerity measures. Chabwino. Are we within that spirit of austerity measures? Amaganga akutero kuti kodi nkhani ya austerity kulondolozedwa? Funso lina ndi limenelo. Nanga aja amene sanachotsedwe, napangidwa second, ena anapita mpaka kumabwalo a milandu, zinakanika kuwasamutsa, koma mpeza kuti mwina boma inalipirakonso munthu wina, siyo Innocent? Komweko kampani imwe ya boma, ena anakanika kuwasamutsa ifana nakamang'ala kumabwalo a milandu. Amaganga, austerity ikutheka? Austerity ikutheka. Mina ndinenenso kuti nzoyambirira nchonena kuti tikakamba kuti anthu over 300 apangidwa promote, kusonyeza kuti amene wawa tangonena ma positions amene ali muntundamo, koma ndikuti pansipa anthu ambiri so apangidwa nawonso promote kupanga fill in ma vacant positions amene apangidwa created. Mwina ndinenenso kuti government kwina kulikonse is the largest employer, imakhala ndi anthu ochuluka kwambiri government amene amalembedwa ntchito, because mukudziwa kale kuti government ndi business yopanga yoyendesera dziko, ndi imakhala ndi anthu ambiri. Mwina tikamakamba kuti anthu achuluka, mwina we have in mind mwina kampani ina iliyonse, koma tikukamba zoti ma tikukamba boma athu, tikukamba kuti ma MD, ma ministries osiyanasiyana, ma ministries onse, anthu amene wawa ndi nenenso apa kuti apangidwa promote, koma anakhala kuti sanachokere mu civil service, ma positions awo ndi ma established positions, anakakhala kuti anakapangidwabe promote anthu ena ake. Komanso china kunena kuti ah, mwina anthu ena apanga second anthu amene wati upanga duplicate, no, I think assumption imene yonso si assumption yo yolondola, chifukwa ndinene kuti pa ma positions amene wawa, anthu amene analipo amene anali ma contracts ambiri, nthawi zambiri amakhala aligned ndi regime ngati anthu akubwera outside there. Anthu ambiri amene wawa, ndikuti anthu amene wawa ma contracts awo anali kuti akupangabe expire. Mwina anakhala kuti boma limene linalipolo likupitiriza, ndikuti anakapangira renew, koma apapa boma linasankha kuti ayi, tikufuna tipange promote anthu amene akhala zaka zochuluka ali ma positions awo koma osaganizidwa nkhani yokhudza ndi promotion. So Amene wawa anakapangidwabe promote ndithu, ndipo figure imene 300 chakuti ma sound alarming, komano mukaganizira kuti ndi boma limene ma departments ambirimbiri, komanso mwina ndimene palinso ma projects osiyanasiyana ku agriculture mwachitsanzo, akhoza kukhala ndi ma projects amene they are financed by ma donors, by mwakuti mwakuti, komano kuti olembedwa ntchito ake amakhala aboma amene waso tikuwayika mgulu limeneli. Abanda, nkhani yoti boma ndi biggest employer kumalawi kuno iziyenda motani? Zimenezi lakhala lili vuto lalikulu kwa nthawi yayitali, ndipo mwina zikusokoneza bwanji kuthekera kwa dziko kupita patsogolo pa chuma? Mutatiwunikirapo pamenepo. Zikomo kwambiri. Mfundo ine iliyonse ya chuma imafunika iziyang'aniridwa within context ya dziko imene ikugwiritsidwa ntchito, right? Tikayang'ana ifeyo ndi imene imakhalira chuma chathu, ndithu history ikuonetsadi kuti boma limene limalemba anthu ambiri, komano chimene chichiso nchifukwa chake anthunso ifeyo timakhala oyembekezera kwambiri, komanso anthu ifeyo timakhala osazidalira patokha, chifukwa anthu mmene amayenera kupanga employ, of course bomalo palokha ndithu, komano the largest share of employment has to go to the private sector. And kuti zimene zozo zichitike, pamafunika kuti anthu azitha kukhala ndi ngongole. Tikumbukire zaka zapitazi, especially the past 3 years, between 70 to 75 kwacha ina iliyonse pa msika wa ngongole imapita kuboma, and zimene zichazi was on account of recurrent expenditure, kutanthauza kuti anthu amene wawo amenera kulipiridwanso zinthu ngati ma salaries ndi azinzache. So imafika kuti boma lija limabwereka ndalama kuti lilipire ma salaries. So zimene zizi inali mfundo ija kuti tinavomereza tonse kuti ndi zinthu zoyipa, which is why zinthu mene tikamakamba za austerity, kunali kusikunali kongochepetsa ndalama imene tikupanga extend, koma kunenso ndalama kuonjezera misonkho, indiso kunenso kuchepesanso ngongole. So ngati boma langochepesa anthu momentarily ndikubwezeretsanso ma pressures amene wawa ndinalipo pa urgent pa fiscus, zikutanthauza zokuti there is nothing tangible that is going to change, chifukwa ifeyo ngati dziko we are stuck imene tili pa chifukwa yokuti mfundo imene timagwiritsa ntchito ndi zoyang'ana boma lokha. Just to give you a snapshot, ndalama imene zikupangidwa spend pa ma wages and salaries, they are bigger than some ministries, ma ministries oti ali critical to masomphenya athu ifeyo ngati dziko. We are using this boma as the biggest employer as njira yopanga justify zinthu zimenezi. Zimapezeka kuti ku health and sanitation, education, kumene kuja kumapezeka kulandira ndalama zochepa kwambiri on account kuti tikulemba anthu oti aziyendetsa ma ministries omwewo, which is why point yanga imene anena ija zokuti this is nonsensical if public service delivery does not improve, chifukwa ifeyo ngati dziko tikuyenera kuthandizira public service delivery. As much as tikuyang'ana kuti boma likupereka employment, koma nkhani ndi public service delivery, chifukwa zinthu zimene zizi zikakhala kuti munthu wakumuzi kuja mankhwala akumapeza pa nthawi yake, akakhala kuti akufuna msewu ulipo, akakhala kuti akuyang'ana chakuti akuzimapezeka, people don't really care about these issues. Koma anthu, they feel the way they feel because akuyang'ana the level of public service delivery. Kenako mukunenanso kuti mwaphinje ndi misonkho, kenako mukonjezeranso anthu kuti they are on director level, anthu oti agwira ntchito pa ground. That is crazy. Zinthu zimene zizi ndi zosamvetseseka, nsaname. These are issues that they pain us. We know kuti there are positions, ma ministries ena oti they are strategic indeed. We are meant to prioritize as a country. Tikunena kuti we are under austerity, ma austerity akuyenda bwino. I would love Mr. Maganga to show me where this is happening yet, because simunapange produce report lina lililonse loti litiuze kuti ma austerities akuyenda bwino. You said zinthu zimene zizi tizalandira pa media. So when you're saying ma ujeni akuyenda bwino, what are you benchmarking off? This is farcical. Ifeyo ngati ziko tisamangopanga zinthu kuti ena aja anabweresapo anthu ake, tingobwera nkuwathothola, kenako tiyambeso the refillings. I gave you a statistic to say in 2012 2013 wages, wage bill yathu inali 5.7% of GDP. Mene imafika 2029 2020 inazafika mpaka 7, kutanthauza kuti nthawi imene ijayi anthu amakwezedwa, amalembedwa zintchito. Kenako from 2020 anachosedwa anthu aja, inazapangaso rationalize, we lost about, was it 1 point chakuti percent of GDP. Kenako no anthu ena also ayambaso kuyikamonso anthu awo. So this is a political problem that is affecting not just the fiscus, komano the service delivery quality ya dziko lathu. And ifeyo ngati Amalawi, we have to be serious about these issues. Sitingamangopanga ali anthu mwachikwanekwane choncho. We have to look at the strategic positions and we have to focus on those if we are really serious about austerity, if we are really serious about stopping zinthu mene zimalakwika ifeyo ku dziko lathu pa nkhani zachuma, kuti tibwezeresenso on the road to Malawi 2063 office. Amaganga akutero kuti aujene abanda akunena kuti ayi, kodi nkhani ya mali ripoti lili kuti la austerity, mmene zinthu zayenda, zasintha pati, mafigala mukuti palibe. Alo, Amaganga, mukundimva? Innocent, nkhani ya ripoti ifunikira bwanji kwaonetsa Amalawi kuti ayi, akwaakulu, zinthu ziti tabwezeretse for kuti zinthu zimayenera zitero eti? Tatseka, no more promotions, no more recruitments, pano tikubwezeretse foti tasintha mote, ndikuona kuti tikamapita chitsogolo mafigala amene mene tidziononga ndi ochepa poyerekeza ndi zikanakhala mmene zinalili kuti tikungochita employ open ended. Yeah, I think timakamba nkhani yonena kuti tikamapanga zinthu eti, timafuna tipange way kuti chimene chili chofunikira kwambiri ndi chiti kupotsa chinzake. Nkhani yokhudza kulemba anthu ntchito padakali pano kapena kupanga promote anthu, kodi is it a very critical kapena crucial kuti mwina ikupangitsa kuti zinthu zina zake zisamayende? With those vacancies, mwina ndi zinthu ziti zimene zimapezeka kuti zikupanga suffer? Tikayang'ana pamenepo, mwina amayenerano kuona kuti kodi is it necessary tialembe anthu ntchito kapena tipange maintain mene zinthu zakhalira? Now, in the absence of that explanation yonena kuti tapanga achieve ma milestones awa, eti, panopa tikuseva ndalama mwakuti tikabweretsapo anthu awa, khangati mwiya zomwe zitapange benefit ndi izi, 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 ndekuti ma gains amene tikupanga aja akweranso motere, motere, motere. Koma in the absence of that, I think kukhala kovuta kuti Amalawi akhulupirire kapena akhale ndi chidwi chonena kuti zomwe tikupangazi ndi zokonza kapena zomwe tikupangazi ndi zolondola. Anthu akhalabe ndi mafunso chifukwa kuti chitiuzireni kuti tifuna tikonze izi, sanabwere kuzatiuza kuti zomwe timakonza zija tazikonza motere, motere. Chitiuzireni kuti tiziseva 2.2 billion pachifukwa tatsala ndi ma PS 38 eti, 2.2 billion ija, tikuyenera kudziwa kuti okay, imene izipita kwakuti, kwakuti. Komano asati 2.2 billion ija mwina tisanayambenso kuyodyerera, taonjezeranso, kuoneka kuti ndiyoti pamene pachapo palibeponso mwina china chake chimene chachitika. So ife mwina they are just assumptions, koma atatipatsa ndondomeko zimenezo kuti o, taseva chonchi, tikuseva chonchi, anthu amene akubwerawo atithandizira ma areas awa, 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 mwina anthu akhoza kukhala ndi chikhulupiriro kuti zikuchitika zinthu zokhonza. Amaganga, mamumva Innocent imene wafunsira? Mukwanitsa kuliyankha funso limenelo? Funso lokhuzana ndi ma figures? Maripoti ngati muli nawo, chifukwa munanena kuti ayi, mwachitsanzo mmene mwachepetsa chiwerengero cha ma PS muziseva 2 chakuti biliyoni, apa mwakweza anthu maudindo, ma director, ma deputy director, ngakhale mwakana kutiuza kuti, ngakhale mwati mulibe, osati mwakana, koma mulibe mafigala a ndalama zimene amalandira ndi ma allowance ndi ma benefits ena, komabe ndi anthu akuluakulu amene aja sangalandire ndalama zochepa kwambiri. Ndefunso nkumati, kodi palibe karipoti kena kake, even ka half, kunena kuti tayambiranso kuti kuchita promote anthu chifukwa chonena kuti mmene taonera sikuti tisakaza ndalama zochuluka kwambiri? Alright, ayizimu kwambiri. Maripoti amene wawa ndi Ministry of Finance, I think tikuza kuwapanga, koma ndinenenso apa zimene nanena kwambiri muja kuti these are established positions, ndi ma positions amene analipo ndikale ndikale. Ma positions amene wawa, anthu amene akhala promoted sakupanga duplicate. Anakasankhidwa, koma boma langochita mwina chodabwisa kuti anthu amene wawa atenga indiscriminately kwina kulikonse, anthu regardless kuti amachokera kuti, regardless kuti amasapota chipani chanji, ndiye mtundu wanji, komano kuti the career civil servants amene akhala ena mwina pa positions, ma positions awo zaka 25 osaona position, osaona promotion ina yonse, for the first time Chaka chimene chichi anthu akhala promoted. Anthu amene wawa anakhala kuti sanakhale promoted, ma positions awo, ma positions amene wawa, these are very strategic positions, director, deputy directors, ma positions amene sitinganene kuti ayi, boma chifukwa cha austerity measures sikuyenera kuti isankhe anthu, because these are ma positions amene amakhala ngati ndi ma heads ama department osiyanasiyana. Akufunika anthu osogolera ma departments amene wawa kuti zolinga za boma zikwaniritike. So mwina assumption yonena kuti anthu amene akhala promoted outside kapena kuti tipanga, tikupanga spend more, imeneyoyo ndi assumption imene siyolondola ngati imene ndanenera, because amayeneka anthu amene wawa asankhidwe ndithu kutengera ndi the nature of these positions. Chimene boma likunena nchona kuti anthu amene wawa akusankhidwa within the civil service, kuona kwambiri ma career civil servants amene agwira ntchito zaka zochuluka, amene ali ndi experience yochuluka, amene akuchokera madera osiyanasiyana, amene wawa boma lawaganizira ndi kuwapanga promote. Koma ndithu ma promotions amene wawa anakatha kukhala ma appointments a anthu ena, because tikukamba za anthu amene amakhala ma head ama department aboma osiyanasiyana, amene amafunika munthu wamkulu, technocrat oona ama department amene wawa. Mwina ndinene mochedwa motero kuti ndisindike ndithu kuti ndi ma positions amene they are very strategic, amayeneka kuti mukhale anthu, komano kuti anthu amene wawa angochokera kukhala ma career civil servants. Yeah, amaganga, ino ndife tilekere pamene, tilekane pamenepo programu ya lero ya Kulinji. Tipite titsirize ndi sentence chabe kuchokera kwa Abanda. Abanda, kodi yes, anthu ma position analipo kale, anali kale established, koma kodi zitanthauza kuti sizikuchita affect chuma cha boma? Ndifuna mungondiyankha mwachidule. Zikomo kwambiri, ofisi. Mukuyankha mwachidule, ndichokuti contradiction imene yabwera ndi amaganga zaonesa kuti austerity ija was not the reason yochotsa anthu ntchito, and zikuonesa kuti chonchiso tikubwezeresa ma fiscal pressures imene analipo nthawi yomwe ija, kungoti ma fiscal pressures wo avala makaka osiyana. But the most important thing is atipatse report. Tathokoza. Amaganga atipatse report. Tathokoza, atumize limenelo. Innocent, mwachidule kwambiri, tsirizani program. Tinene apa kuti nkhani zimenezi ndi nkhani zimene mwina tiziyankhule, tizizikambirana. Amene afotokozera amaganga, akunena kuti ayi, ndi ma career civil servants, it's good anthu azipanga progress in career mu civil service, komanso nkhani yonena kuti chuma cha dziko lino tichike mchimake ndiyofunikira kwambiri, chifukwa imene yonse kukhudza munthu wina aliyense. So mwina apange we kuti chimene chili chopindula kwambiri ku dziko ndi chiti kuposa chinzake. Zitakhala choncho zikhoza kuchita bwino. Mmene zilili apa, mmene mwamvera Amalawi akuona ngati kuti akhala ngati pena pake sipakulongosoka bwinobwino. Ife fetereza bwanji, ife mwakuti, ife mwakuti. So I think there has to be that balance. Wina aliyense azifira kuti apa tikumva kupweteka tonse limodzi, apanso tikumva kukoma tonse limodzi. Ndilekeze pamene. Tathokoza, Innocent. Tinali ndi Innocent Mphongolo amene, komanso tinali ndi Focus Maganga ndi Melvin Banda, katswiri pa nkhani zachuma. Ndi Elvis Wahowa. Pitirizani kumvera Paresia Times. Amalawi, kulinjino, kulinji, kulinji, kumapenya kumamvetsera kuti kulinji, Blantyre, Lilongwe, kulinji, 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 kuMzuzu mwanyetso, kulinji, kulinji, nanga kuboma kukuchitika chani? Kulinji, kulinji, mwati akoti akuti bwanji? Kulinji, kuti usauka kulilabe? Kulinji, nanga osolola latest yawo ndija?